mathang zatda khavai sāsa. Arui ajawui ngachinwui worship hiya makummara kho. Varivarana iramli zingkum 80, 80 years ngayurra khami chithāda aja ngachinva ngayā pongda ithum Varivarali masotmi theiki kajina. Ithum seihā kasā eina ngasoda ithum masotmi ngarum khavai sāsa. Special number la kachungkha rāda lei. Aruila mathang mathang rāmamanda lei. Chieina ithum Varivarali special number einala, Varivarawui kharing ngatui einala, seihā einala Varivarali masotmi ngarumlaga sokhami, rāzanghaiya manglā saikorana wuklungli Varivarawui sokhami khuikhangaruma atam kala ngayā ngasā khavai sālāksa kaji hi rimeikapta nathum saikorali Khristawui mingli seihā kasā eina hāngmalanda lei. Ithum khokharum mapung phāda zattāpaimei khavai, ithumna masot khami laali, ithumwui theme song, ithumwui theme song khokharum laali 460 chi, yarui saikorana khayākashi eina nganingkālaga ithum Varivarali masotmi ngarumsa, kala masot khamiwui seihā hi, ithumwui Ojā Michael Mangkung, missionary IAM ana masot khamiwui seihā sāmiranu. Ithum saikorana khayākashi eina nganingkālaga Varivarali masotmi ngarumsa. Masot khami seihā, Ojā Michael Mangkung, missionary IAM ana rālaga seihā sāmiranu. seihā sāsa. Ayāla, ajala, akhamala, mangacheilākla leichingda khaleiya, kharinga kathara kasā Akhava Varivara, nawui mangāli ningkashila masotla kachungkha phongshokda lei. Khiwuivang khala chilaga nawui leikashi hiya miyur chat kachivali leishiya, kateo kahak makhaila leishiya. Chiwuivang Varivara, narao ithumbingna nali ningkashi phongshokda lei. Thuikahaiya atam chili, khikha matheisālākla okthuida khalei atam chili, meomali khorumlaga okthuida khalei atam chitharan, Varivara nana leishina haoda, nawui kharinga tui, nawui tui chi ishi sorbunglila rāshungda, ithum sorbungnao mi kachivali ngachei ngasaka, chiwuivang ningshiya. Thuikahaiya awo ayibingna ithumli athā chi yaosangmiya. Athā chi yaosangmihaida, ara anaongarā ithumbingna athā chi kahat sāda hiwui ringkaphā phanit, nitrei hi mayonda khaleina. Ithumna 88 kakashunga phanit hi Varivara mayonda lei. Khiwuivang khala chilaga, Varivara nana ithumli hiyākha leishi, hiyākha hakmahālāk kahaiya ot sāmiya kaji hi phaningkhaung sāda hi mayonda khaleina. Varivara chiwuivang nali ningshishihaira kho. Ithumna Varivara hithāda Jubilee mayon mamangmada Varivara leimamangli okathuiwui ningai chi yanglaga mayonkahai masāla, kachangkhat eina Varivara nana ithumli sāmikahai chi phaningunglaga mayonkhavai, mayonrāda lei, kala aruila mayonkhavai nana pangshap chi ithumli mimilu. Kala Varivara hithāda khamayon eina thida khaleiya manglā kachiva chilila ithumna kathara nawui tui hi, pao hi hāshokda athumlila khuikashapwui pangshap chi nana mimilu da seihā kasāna. Kala chimang maningla aja ithumna program ayāva apong ayāva eina khuikākida khalei hiwuivangla seihā sāda lei. Masotmi eina nali, masotlā eina nali masotmikida lei. Kala Varivara nawui tui eina hāshoklaga ithumli michākida khaleiya ojāla leida lei. Program ayāvali nawui sokhami chi tāshungmida, ithumna Varivara hili nawui kathara shim hili rākazang tharan, nawui tui chi nganākhuida, nawui tui chi ithumna thorchiri eina Varivara shimwui eina hanshokhavai nana ili, ithumli pangshap milu da seihā kasāna. Kala ithum program hili zangda khaleiya mi ayāvalila nana pangshap mida, Varivara nana shichinmida mathālāk eina program hi mapung phālāk eina khuikāshapkhavai nana pangshap milu da seihā kasāna. Arui program hi haokaphok eina thuilaga khangachang eina thuida Varivara nawui pāngli horsangda lei. Nawui ming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Ningshirai haira ojāli. Arui ithumna special number kala choreography hi yangngarumkhavai sāsa. Rimeikapta Philayarwui group wui eina masotlā hi nganāngarumkhavai sāra. Kala chiwui thichangli Athemmon shiwui group wui eina choreography hi ithum yangngarumkhavai sāsa. Chieina group khani china maron maron khuimikhavai sāmilu. Ashi group khani hi marāshungrang chizatna. Chieina thākha arui hi ithum iramli prayer team da ava ngarābingwui group akha lei. Chieina prayer team wui eina special number hi ithum nganākhavai sāsa. Kala chi kupchamlaga, ithumwui observer Mayophi Kasomwui eina special number chi ani khaniwui eina nganāngarumkhavai sāsa. kharokla khamathā maningmanei. Yaron ngalāla khamathāla maningmanei. Manglāwui wuklung eina laa sāsei kajinei. Katongana manglā zanglāk eina nganā ngarumsei. Sorbung zingsho zingtun, ato azei hupta, Prohona hokakhui, zingkum phaningungda, mara sormi sari peida, wuihudawui lanchum, kayā kharing kaphā. Rālu, rālu, sorbung, sorbung, ithum khokha sāsa. Khayui, khayui pila, khangkāda zatlusa. Masinna unghaisa, ana hokakhui zingkum ringkaphā. Sorbung miyur hiya, Varaso miyurna, kaphung kaphā hupta, leishiri mateiching, akhamaha wungram ngalei, penta pentai ngasak, ngarin ngarin ngalei. Rālu, rālu, sorbung, sorbung, ithum khokha sāsa. Khayui, khayui pila, khangkāda zatlusa. Masinna unghaisa, ana hokakhui zingkum ringkaphā. Miyur thingthing chiwui, angachai lung chili, miyur kaikha situi, shimān ngasak khavai, makaphā ram pharam sāna, kathem marei sāda, yaozat ngashar meilu. Rālu, rālu, sorbung, sorbung, ithum khokha sāsa. Khayui, khayui pila, khangkāda zatlusa. Masinna unghaisa, ana hokakhui zingkum ringkaphā. Pronounce la. Arui sāki kajila hi, hili rāzangda khalei khararnao katongali dedicate sāngai kajina. Jiakha, aja rāngarumda khalei ithum khararnaobing hi, atam hili arui zatrar hi hada ithum mirin paida mazatrarki kajina. Ithum mazatkharar atamla leira. Shai kaphāphā, mang phāphā manglala, makhangayam atamla rāki kajina. Chieina ithum atam leilaga, mirin vāranchaplaga, Vareli misanghaolu. Chieina na iwui vā, na ili, okathuili chihokharāna ji. Ithum seihā eina ngasoda nganāngarumsa. Khamathā leikashi. Nemnao ho. Teo chuka. Volume marnā kahai lam sālu. Khamathā leikashi aman kasak mirin mashimānhai ngasaklu. Malung kaphei ungshung masamphangranglakha, kasā khavāla dunglu. Khanukshong kapai unglu. Khararchan ngasākahai. Awui turim kapai ningkakatā atam rāra thangkhava. Vākhangai, ungkhangai, yungshang yungtā sāda, makharar atam rāra. Shaiphāphā, mangphāphā, ningkachāng makhalei, makhangayam tam rāra. Mirin vāran shaplakha, Khristali misanghaolu. Awui sheba sālu. Chiwui vangna ili chihokharāna. Khamsui singanugri kasār samngui hukshong, khamahom makhalei tam. Tui kashi, ning kashi, kuimashun phukapam, mirin thangkha samphangra. Mirin vāran shaplakha, Khristali misanghaolu. Awui sheba sālu. Chiwui vangna ili chihokharāna. Varivarāwui tui laa sak eina masotmi kahaiya group khani, ava ngarā prayer team wui group kala azarva masot, mayot phili kachungkha ningshida lei. Laa sak eina Varivarāna mikahaiya, Varivarāwui themsak, lemmet chieina Varivarāli masotmi kahai, ithum saikora vang sokhami ngasālākda lei kaji hi hāngda lei. Arui ithumna lan kachikatwui atam hi khuikhavai sāsei. Chieina lan kachikatwui laali KKL number 308, 308 hi ithumna sāngarumsei. Kala lan kachikatwui seihā hi Mister Mingthar Mangkung Deacon na lan kachikatwui seihā hi sāmiranu. Chieina ithumna Khorkhum laali 308 hi ithumna sāngarumlaga usher bingna ngasaimiranu. Hunna kasā sāsa. Sorbung Baptist Church wui vang 80 kakashung Jubilee Celebration khamiya, khuirā khamiya Varivara, nali ningshi sihaira. Aja Sorbung ram, Sorbung Church hi tamangting eina chipili khorumlaga leikasā mirin chiwui eina nana kahor khuirāmida, aja nawui kahor lungli ithum saikora Proho nali masot mingarumda, nali Proho ithumna pongarumda, Proho nawui sokhami tāshungmi khavai sāda khalei saikora hili Varivara nana ithumli milākra kajiwui shitkasang kaphaning leiya. O Varivara, Chieina arui pung atam hitharanli, ithumwui Sorbung Church wui ringkaphā, Sorbung Church wui masot khami mang maningla, ithumli nganaida khalei khongnaibing, kala langmeida association wui, kala ithumwui nganaimeikap kaji Phungyar neighboring churches wui fellowship wui choir bingla rāngarumda ithum ringphārumda lei, chili langmeida katāwui eina rāda leida khaleiya yolabingla ithumli rāngarumda hithāda masotmida khalei hiwui alungli, aja ngazanlāk kahaiya Sorbung Baptist Church wui vangna da, Varivara, nali athumna kateoteo khalei lan hi misangda, church reisangkhavai, church haksangkhavai da Proho nawui vang mida lei. Varivara, khikha maningsālala lan hi nana khuimida, Sorbung ramwui alungli, church wui alungli, ithumna phākhameiya apongli shichinvāda, Proho nawui ming tekmateikhavai sāngasakmilu. O reikhamataiya Avā Varivara, mishok kahaiya member bing saikoralila hithāda khami hi eina tākhanar masāla, Varivara nawui sokhami chungmeida samphangda, nali chungmeida chigatshapkhavai athumlila khalu masanmilu da chiwui vang sāsāda lei. Reikhamataiya Avā, saikora hi nawui lumashan khami, leishi khami pāngli khuimida, nawui ming tekmateingasakmilu da, khani makāmada akhamang kaja, ithumwui vang eina krush tungli thimida, ngatangkhui khamiya anaomayara Proho Jishu Khristawui ming singda sākasāna, lumashan leishimida kakhuimilu. Amen. Aruila ithum special number kala choreography hi yangngarumkhavai sāluishitsa. Rimeikapta Philayar kala Ngasotnaowui eina special number nganāngarumluishitsa. Kala chiwui thizangli Athemwon chiwui group wui eina choreography hi yangluikhavai sāsa. Chieina group khani china mangā shungrānlaga mathang mathang khuimilu. Jishuna phākhuimi, shimān Varivarānaye, aruila leifuye. Leifuye. Varivarāli laa masot laa eina, kala choreography eina masotmi kahaiya group khanili Varivarāna somiranu. Arui leifu kho, chieina masot laa chipa chi marāranglaga, arui hi Jubilee wui committee bingli hunnakha atam mikhavai sāke, ashina atam hi rākhuimiranu. Hishong moderator na hunnakha jilaga, ina kasāngkha khuiluihaoki kaji hi machuklaga, wukhanang rāke. Kha makhuisei jila masākapai. Khanaowa zimikshowa hithā phunge, kachot phunge. Yarui saikorana kakhang ngarumsei. Ara ithumwui ngazin service hili planning committee shong eina pānglan kateokha ngarān kahai leidalei, chi marāranglaga, akha hānghaoke, hall inaugurate sākhami Khishung Sarang, ana planning committee shong 10,000 hi pānglan sāhaidalei. Chivang yarui saikorana pāng akha si kaphei misi. Service wui sequence eina thāda mathang mangtam mansei, ina remaraowe, naomaraowe, hipa hina naomaraowe kaji maphaningluisei. Chieina masot khami seihā, Michael Mangkung. Ana hipa kashokmiranu cho. Michael Mangkung. Chiwui thili lan kachikat seihā, Mingthar Mangkung. Mingthar Mangkung. Bible pāme. Bible pāme hi kathā adjust sāhaidalei kha. Iliva aming pa hi. Areng Siro, Lousing Khunthak. Aruiya, ithumwui khayāshi kapaiya speaker sāki kaji Reverend Remember Rimai. A marāranglakha ina kashikha hiwui ithumwui program li teomeikha delegates bingna phap makatāla leishālapai. Program ready yaohailaga, kathāda mi hi, ari ishiwui speaker hi ngacheihaokhala kajipa chi, ina chi hunnakha clarification sāmikhangaina. Speaker hi Reverend Rambayon Jajo, Pastor Shillong Baptist Church li sanghai kasāna. Kashuirak eina awui phasāli masākapai leihaokida operation wui, chiwui next another checkup hi horzakta Jubilee atam hi ungta kahaina. Chivang kashuirak eina, thāda atam chi shirotlāk eina, i hithāda masāpaithura kaji kharā eina, saikora, ishi planning committee, deacon board, program committee zanglaga, thāda phaningsang khavai maleilui ji. Chieina machuklaga hiya aruiya program li yaosāraira. Mili hāngkapaira maning. Wai kashi otna jangda machuklaga ishi hi phaningsang khavai maleimada leida leirakha ina propose kasā, cho, i akha shi request sāuke. Ojāna chingrāda mayāmiakha mayāmihaira. Kha awui program collide sāhaiakha chi i matheithura. Khiwuivang khala jiakha ina ojāli maisālāk eina approach sāshapda khalei hi, ava Ojā Rambayonwui condition hi mathālāk eina katheina. Chithāhaokida katheimi chili, ina approach kasā chili, i maiyālāk eina, hāngshapra kajiwui iwui ningli akha khalei thāda feel sāhaokida, ai cho i akha shi ngahānyangki da. Planning committee ishi Achon Haozang kala ishiwui deacon Ningshung, ishi kathum khavāna. Khavā eina ojā condition hi hithāhaira, paishirāka. Nana kha mayāmi shicha, ishi kateilila chihānkhavai maleithura da request sā kaji eina, ojāna mathan thuthup eina, maida, i iram Sorbung chilākho. Iram Sorbungwui program chi kathāda shoida paira kharase. Ina make up sāmihaoka kaji hi ana mayākhami vang ningshishihaiya kaji hi yarui saikorali akha shi ina pa, iwui ningkashi tui hi hāngchiphunluishitda lei. Kala arui ali ngasodala ithumwui deacon akha rāda lei, Apple. Ramsophung Baptist Church. Ramsophung. Maleiakha Chingtoze. Chingtoze. Pungye Baptist Church. Pungye Baptist Church. Pungye. Ishi choir wui eina Pungye mazang jira. Ha? Oh, aita. Ha. Chieina Miyaophung Baptist Church. Hina Miyaophungna. Phungyar UBC Church. Kateila khavātfui, kha marak hili, iram pashila kazanghaosa. Re, meithuida. Kateili mingaimana ya, kitchen department li reingai ji. Kitchen department hi khani khaida lei, mayarnaowui group akha, shanaowui group akha. Thāda group khaniwui chili, mayarnaola pai, shi ani thāda akha avuvu shokmilu cho, shanaowui akha, mayarnaowui akha. Kachangkhatva hi mamishi kada machuk kasāna. Kha athang ngathumda ashi khangazek iya kasai wo. As, mkhon po kai pei po, tushim po, ane an. Ha, ane an, aya ne yong yaos ta kai hai ko. Chom tho bu. Chi vang khami ko. Kha ngayā song zatlala torchlight va kha singlu. Ishiwui light department, light department. Thāda, chiwui thili Youth Society. Light department. Youth Society. Mayar Ngalā Long. Chiwui thili Women Society. Women Society. Chiwui thili church wui helper khani chi. Church wui helper khani. Akha rāmilu, akha rāmilu thāda. Arui ithumwui meeting hili lumlaolāk eina thānmida khaleiya, lāsak eina ishiwui PNCF wui choir master na hi shong rālaga panglan hi kha rākhuimihaoranu. Chithākha, khanao sāda, khanao sāda machimaru kho, aramala kha ngapaiki kaji kha leifui. Ishiwui Yolawui eina jaorali. Athang laa sāmi kahaiya Mayophi Kasom. A hi ishina laa sāmi khavai request kasāla kasāna. Kala Sorpungwui Yola chi hithāda laa sāthei kaji hi, kachitheila kachitheingai kaji. I planning committee shong eina chang. Chieina ali request sālaga, mana mathānda thup eina mayāmida, aja rāzangda ithumwui meeting hi mapung phākhangasak vang ningshiya, ana apam shong rālaga kha panglan hi rākhuimihaoranu. Laa khavā harkakha bass khani leifu. Hi kathā sikra thāda khuihaoke cho. Atam hi aja maningakha maleithula. Ara ishiwui Jubilee hi vang lungsanlāk eina ithumna khavāt, ithumwui lansin lapaiya, yāng eina lapaiya, khangakao tharan mathānda thup eina ngachon khamiwui ngachaili ithumna katonga riva mangarinthura. Kha ithumna teomeikha category yanglaga teomeikha ngarānkahai hi nathumna mathānda thup eina rākhuimilu. Ithumna ming pāda khami hi, hibing hi chang. Firstly, Lakleiphi. Lakleiphi hi ishi committee la committee na, kha donors wui ngachailila a hi kazangna. Chivang ali ningkashi sāda ithumna panglan sākhangaina. Lakleiphi. Shimkhur akhana thāda rākhuimihaolu. Chingrin. Chiwui thili Chingrin. Chingrinwui thili Holina. Holinawui thili Leichingson. Leichingson. Holinawuila. Holina. Leichingsonwui. Committee lila handshake sāsa. Chiwui thili Radhakishore, ava maleida leimana kha, ashi pāva leida lei, ashi pāvana kha rākhuimihaoranu cho. Radhakishore. Aja meeting ithumwui thānmida khaleiya chairman khani leida lei, secretary khani. Chairman khanina apam hi shong shoklaga ithumwui panglan hi kha rākhuimihaoranu. Secretary khani. Iwui pheipāng sālaga ot sāngarumda khaleiya committee bing. Iwui pheipāng sālaga ot sāngarumda khaleiya kachot kachāng leiranu, ringkaphā atam leiranu, tuntun sansan, ot mangā hiwui vang, Jubilee hiwui vang, ithum ungshung vāshung khavai da khānglaga ot sārumda khaleiya committee bing. Ishong song manu, nishiu ji. Mayarnaobing reo, mayarnaobing reo kajo, Horam, Themreipam, ene Ninghor, mayarbing, ashi mati hi shong kashong mir jo. Nila hisa ko ila. Horam hi ithumwui ngachaili makazang thai. Kitchen department li ngalāng sāraida makazangna, aram ishina khikha sāmihaora. Panglan sāmihaora. Shanaobing chiya, nashina singlaga thāda shokhaoki kaji taola yang, kathāora. Shanao mati, Achon Hao, kha, Khahaola kajina, ina Achon chonda zathaida Khahaola, chieina Worchanphi, Kahaola, khatvanama, Lakleiphi. Chieina ningshihaira. Khavāt leisālala aram masokphura ko chiwui vang, mind masāmira. Ishiva Jubilee wui planning committee bingna mida leilaga eina ishiva khuiki kajina. Ringphānāya, ishiwui planning committee wui chairman na thālaga, ithumli ningkashi panglan sāmida khalei chiwui vang. Aja arui ngayā, ithumli Varivarāwui kharing atui hi, ithumwui khayāshi khangayiya, kala khayāshipailāk kahaiya Ojā Reverend Remember Rimai, Pastor, Union Baptist Church na ithumwui vang Varivarāwui pao khamathā chi khuirāmira. Awui tuiphongna, "Praise Him for His mighty act." Varivarāna hamhālāk eina sāmihaira, ali solo kajiwui tuiphongli arui ngayā ithumli sākhi sāmira. Ithumla wuklung ning khamang sholaga, Varivarāwui kharinga tui hi nganākhuida sokhami atam ngasākhavai sāsa. Kala awui pao khamathā chi ngashunlaga, ithum saikorali seihā sākhangarumwui atamla khuikāmiluishitra. Awui pao khamathā chi marāranglaga, ithum Varivarāwui kharinga tui, Varetui pāmi hi Areng Shiro, Loshing Khuntak, Women Chairperson na Varivarāwui kharinga tui chi rāpāmiranu, kala chi pākupcham hailaga, pulpit hymn sāda, aja thānmida khaleiya PNCF wui choir member bingna Varivarā masot khami laa chi sāmilaga, phonna ishiwui speaker na atam chi khuimihaoranu. Ithumna arui ngazinwui Bible pāngarumsa. Laa mashing 150, tuizā 1 eina thuilaga 6 hi pāngarumsa. Proholi solo, awui kathara shimli Vareli solo, awui reikhamataiya sirāramli ali solo, hakkhamahā ot sākahaiwui vang ali solo, awui reimatai khailāk kahai thishurda ali solo, talakhon eina ngasoda ali solo, siphu tingteila singda ali solo, temple eina pheichak ngasoda ali solo, tingteila kala siphu singlaga ali solo, akhon kashok kortar singda ali solo, panglāk eina kortar shaoda ali solo, khaksuida khalei kachivana Proholi soranu, Proholi solo. Hi Vare tuina. Amen. Khayāshi khangayiya ram hiwui kala leikashiya yaokahoma, awunga ithumli tangmangting kahai apamwui eina kahorli thānkashokli kachot kachāng phunglakha kaikhava mawon sāthuikahaiya pioneers bing, kala chiwui zingkum 80 kakashunga nitrei hiwui thānmiyabing, committee wui chairman, khongnai ramnao kachungkha yaokahoma kala society wui kathānabingna rāzangda khalei saikora, iram Sorbongwui shitkasangabing saikorali laluida Khristawui mingli ningkashi midalei. Kala chimang maningla Union Baptist Church Ukhrulwui tongli salamla midalei. Apam hi athang ishi committee wui chairman na hānghaira, ina khuiran maningmana. Shongfali tyres udaida makashin thāda kharāna. Kha saikora chi Varivarāwui khangarān sāda hunkhamanglala ilila shichin kapai apam ngasāpairanu da chila seihā sādalei. Kachiya right person chiva iwui leikashi itao Reverend Ramyonna khui china. Ina itoli hāng china. Kathāhaora situation katonga chi machuklakha, iwui ram sorbung chi phaningkhui. Chieina i ungra. I seihā sāyangga laga Board of Deacon li table kasā eina, mathān tup eina, mayākhami vang eina tona sokhami khuilaga kharāna. Ningshiya, saikora hi Varivarāwui rāngaila sāhaoranu, Varena sokhami lāngsāranu. Rāzanglaga ina thang ishiwui pastor quarter kala ishi church rāyanglaga 1987 li Paothing Raikhan. Paothing Raikhanna hili pam, ina Kangpat Khullenli kapam atam phaningkhui, zingkum shirā kahaira. Chitharanva hiwui shongfa zatda tharsai makhuina theira. Ini bus masāpaithuda shipaiwui shangshakli Christmas 24 thanghon mungpaithu, mazatmara jihao miva bus kathumwui gari chi katonga akhali tonghaida ini CO li kachieina ngayā hili pung shini lungzanga. Welcome service va Kangpatva manangthu, ishilāk eina phaningkhuiya. Chiwui shongza chi phaningkhuida iwui ningli tarākha emotional sāi. Iwui khamashitta, Reverend Ido lei. Yes, akhikli pastor Kotali pastor sā chi. Reverend Silas General. Iramwui eina Kangpatwui eina shokkha hiwuili ngathor shokpa zākhuilaga va. Kamarakkhali Kamjong maningli ungkha huihaikha hili ungpida iwui ram thāda kakā pamna. Iwui khare ministry ETNB li haophok haoda iwui ram thāda khuilāka laga hi ina makānshok makānzanglaga apam mili, Ojā Khikali Paothing Raikhanli ngasolaga apam mili ina tākheng chi phaningunga, leishinai. Ina chi kahāngva, i iwui ramli hankhong thāda khui china, katā thāda makhuimana. Chieina iramwui manglā ringtonga phaninglaga hiyākha nitrei hili, kala iwui khamashitta itao ramyonwui situation phaninglaga, masātheilala Varivarāli seihā sāla teokhamangla hāngsangmira kaji wuklungli kasat haida, iram sāda ringphālāk eina khungna, ringphānai. Laa sākha eina apong chungkhali ithumli, aja paokaphā khuirāmihaira, choir na thānlaga, teiteida saikorali ningshiya. Varivarāli masot khami zimikshona ithum, masot rānda khamasotna, katonga chi Varivarāwui vang sāvaisa. Kha khamang, iwui appeal va, iwui humble sālāk eina appeal kasā yaruili khangahot khangakao akhava, Jubilee thanghonva ringphālāk eina laa sakla, tingtheilala zanglaga, shiting eina masotmilaga, ngathānkahailiva phonda Vareshi ngathānkahai thāda church la makathu kachiwui situation chi iramwui sorbongli mashokkaranu. Ina church kachungkhali Jubilee vāi. Thang kathum thangwui Vareshi thāda atangkhaila ngavāi. Mashokkaranu. Yorlābing, leikashi avāngarā, izarvāngarā, inao Luhoran chunga zangda lei, tarākha ungda khalei pao shālaga ringphāya. Nathumli ungyanglaga navāngarā maleikasāla zangda leira, apāngarā maleikasāla zangda leira, vāvā, thāda ngasotnao chungkha, mirin chi shongzana, aja zingkum hangchishat kakashungli, na ungkashung hi Varivarāwui sokhamina. Pailāk kahai shongza maningmana. Akhamangva, hiwui eina shokkahai atam tharan, hiwui paokaphā khuiphunglaga na hi Khristawui paopho akhana da phaninglaga, nana vākapam ram chili, aramwui kashan kachon ngavailu, tribe ngateilapai, community ngateilapai, tui ngateilapai, chi khikha kasā, nali Varivarāna yarkahaina. Zāpai, ngavaipai, katonga aramwui shurpai. Kha akhamang nana makachei kajiva, iwui ram sorbong mamalaipaina, hi nawui rarsangkhavai ramna. Ara Prime Minister wui arihāva sālala iwui, hiwui rakhongwui tara manglakha, hiwui ngahong hiwui theishirai shailaga nali nganao kakāna chi mamalailu. Malaikahai tharan na hankhongli shimzun makhalei chi nang saipai kho. Aja izarva kaikha, shāchon kaikha chithāda, makazat thāda ungzangda lei. Hili chi maningmakho, Tangkhul ngaleili. Chieina i khipākhala da kathei chi mamalailu chi nawui shimzunna. Kakhaneli, nali na, iram sorbong zingkum hangchishat mamangli leikasāwui tangkhamangwui eina, hānshokmilaga ara nali kahor hi shaksāmilaga, yaohomana nali pāngparda seihā sālaga nganao kahai Varivarali mamlai hailu. Rāsākasāwui khararchan, ishāvā kato katosingli rāsākasāwui khararchan sāngaira, kha khararnao khaningda leira. Iramwui aja kathāda leikhala matheimana. Khanuithotbingla, pāngna machuklaga iwui ngalei hi, mi hi, amik marakshokla kathāda shokpa zatkida, wortam hi Varivarana khami thangkhameida, iram ngachanda leikho, Kamjong eina Ukhrul District wui lungli, Government wui College, District khani, Thangmeiband Kendra wui lungli leida institution wui center na chungmeida lei miyur ithum hi. Kasai Bombay. Bombay. Literally la bangkela shop, ashama sports wala mangayaola ungtena mina mangari zat kachiwui. Kachi wui matric kathāda shākha wui hangmatila pass sāma, khangayaoli ngayao zat lei kachiwui. Kachise. Ithum hi. Wortam kathei pa china oki choki khuihaowa. Leiakha, thanra chakha chungsāra. Chi maningakha, rāshi kayāngli leida DC wui pamkhong chi, mina rāpamli khorumshonra. Aja, rarkasang, reikasangwui celebration sāhaoda, chiwui mayuk chi leikhavai chi appeal sāngai. Kakhaneli, lansin, wortamwui chiwui lansin, lansin makhalei mi chiva sāto thongla nani vāki da, yao sāphungda dala. Ithumwui ngalei. Hili aya highway wui mi ung ung pat pi kahaina ko. Khi sāhaira. Ithumwui ngalei. Khanuithot thing thing ayarli miwui city li. Meitei kasā thāda, vānao thāda. Pa, pa laga zatda lei chi. Khi zatda lei ko, lansin economy vang eina da. Lansin vang eina. Avāvabing ithum thokmei ithum machukra, ripamda lei awunga lapai, social worker lapai, politicians lapai, church ithum katonga ara society wui setting hi khi vāthaokhala da khamachuk atamna. Ngayāla sālaga akhamava thāda pilaga thoki chiwui maningmana Varivarana mikahai hi. Thuklāk eina machukra ithum. Ithumwui lansin mathālāk eina ngachan haoda, ithumwui ngalei ngahong tupta yorchā kuplaga, kongwui ngalung eina tang yorsālaga tara makashowui miyur onki kaji kahai atam hitharan, khanuithotbing miwui ngaleili langpongda phungshi ninglaga lupā 500 sālaga pāngphi kaji atam maningna, iwui ngalei semkakina. I, ara Bihari li, Bihar ngaleili pamda khalei, thingrong akhala makathei pamwui einava, ringlaga Ukhrul pamlaga, mirin semkhuilaga vāda leilaga, thākha ithum khi sāda. Chi hotnangai. Thuklākna, kakathumali, mikumo kha mirinli sakmeikap chi hi manglārin. Iva ngayungda. Angayungda. Varivara makatheiya wortam tamkhui tamkhuilaga nana, class A wui eina double tuition la khuilaga, chak hotnalaga, MA, BA kapass kasālaga Varivara makatheiwui vang, Ukhrul kayāngli sā thāda zatda lei, khiwuivang eina hi mazangthumo. Hi mazangthumo. Thuklāk eina machukla, Varivara mazangakha, awungawui pamkhongla pai, MLA wui pamkhongla pai, any kathānawui pamkhongla pai, Varivara makazang chi iwui ngalei hili makharpai chi, hi Khristawui ngaleina da. Kathum, wortam, lansin, dharmarin kathum hi ngaziplāk kahaiya khipānakha ithumli mayuilākmara. Mangachila mayuimara. Kha khanuithotbing, hi ithumwui generation. Ithumwui generation hi. Khanuithotbing, avāva ngarābing, ara ringchitheilu. Nana mathuisangmi kahai lanpaliva, ringchithei kahai shongfapa chi tongmei china. Mathuisangmi haisālala nanaoli nana khamashung chi matamchitheiakha, chi kānthangva ala khumkina pāki kajina. Kha kathāda ringra, khina khamashungda theikahaipa chiva, shongfali chiholala ishi shimna da phāungtheiki kaji mi chi chitheilu jina wo. Chieina avāvabing, hili church kathāna sāda khalei, ngalei hiwui kathāna sāda khalei ithumbing hi, nawui mirin hi mangāli example sālu, nanaongarābingna yanglaga, hi shongfa da, hi Varivarali khorumda, aja khangkā kahaiya philāna iram Varivarawui ngalei da chi nawui eina theiranu, nawui eina pāranu. Chi, kala khanuithotbing ithum saikora ara ithumwui ngalei hi, ada ngaola, pāda yanglu kathum chi, pakrade maithalungde kathum hi, wortam, lansin, dharma kathum makasang miyur chiva, miwui rao sāshon sātheira. Iwui kayāngli pamlaga mili pozāki kaji miyur chi chidala. Iwui kayāngli pamlaga mili, iwui leithao katonga mi chi chidala. Miwuili miki kaji. Hiwui ngaho ngatong hi Guwahati, Assam li thailaga, iram athingshi masāpam kharar khiwuivang eina. Khiwuivang eina da ithum thuklāk eina machukki tai. Kha eina church wui separate authority lei. Kha mangshikla ngalei masemkapaimana. State eina church wui separate responsibilities lei. Kha khanini chi nganaoda khalei ramnao richumnao khamang. Amanglā Varivarali theiphalungra. Varivarali katheipa chila thophalungra. Kathopa chila lairik themphalungra kachiwui complete being sāsi jiakha ithum hi semkārumra kho, pāngsinlaga ngalei semkāra. Chi maningakha ithum hi aja 80 years kakashungwui, pāng kaphelaga laa sālaga da after 100 years kakashung atam, after 20 years liva, khipāna thei, leadership hili laa sākhavai kor sitpam khavai maleikasāla honthei, Varivara matheithuakha. Nao kathum pharā, khani shoihao, mati pharā kathum shoihao, ari araina shaikuphao. Lairik tharā tam khare athum atamliva, mi lairik tharā tam kachishat success sā china. Ajava shākha tam kathum rā pass masārar chi. Thākha ithum kathāora ithum. Phasā manglā ningtongda, iwui ngalei, ishāwo shāyingrali, Varivarana yākha mathāda mikahai ngalei hi, aja kathum tangwui celebration eina machihaila, Varivarali kachangkhat ningshihaira kho chi kashappa ngalei ngasāngasakngaina. Chivang eina ina tuihaoli, hi iramnao saikora ayarli rāda iram Sorbung mang maningmana. Imaramnaobing, even ayarli zatda khaleibingna atoppa maphamdagi lāklabasu, taibangna nang mi oina poklabadi, nang shi sheba taunabani. Mi oina poklabadi, sā oina pokladi khangde nathanda hingba tāba. Taibang mi madi aise, taibang migi sheba taunaba Ishorna nangbu, magi thaugandamakta gyan hakpibani, shingli panggan hakpibani, mibu sheba taubani. Karamhaina, thamoi chida nungshiba yaodadi kamahaina sheba taugani. Iramdam ashi semgatke hairabadi, achumba, nungshiba, shida yaomani. Hili zangchinda, lupāla zang, aworla, mina mamachuk kharar tamkhui sālala wuklungli khamashung mazangthuakha, wuklungli leikashi mazangthuakha, chipa chi semkakā maningla nali kotkakhuiya sāsaipai. Chieina, iram thuklāk eina aja khanaowa zimikshowui iram Sorbungnaobing saikorala, rāda khalei saikorala, iya ringphānāda Sorbungwui Jubilee, iya iva chi samphangda, remember vāda chi samphangda kajipa china maningla, iwui mirin phaikar akha kakhui ngasāngasakngainaya, chivang seihā sāngai kho, achungya, chivang seihā sāsa da, ikato Jason kasāngaina iwui ningli, iwui ramna da khuiningo. Zingkum hangmati mamangli ina phaikar tālaga shangda khalei chi, khingachei rakla aya athumna highway kharā maningla ithum khi reisanghaira do, machukyanglu. Aya athumwui thopli mi 15na ot sā, government ot sā kachiva, 35na sāki sāda, double masāthukle. Khikhala khavāta oide. Ara taose, shuk atam zanglala, Jubilee wui celebration wui, any Jubilee wui celebration li khanili, akhava, i khanukshong yangunglaga, Varivarana sāmikahai saikora vang ningshihaira kho da masot khami zimikshon. Ishāvāla thuihaira, ishāwola thuihairalo. Ana thanrāmikahai Varivarana sāmikahai saikora chi ningshihaira da masot khamiwui ringkaphā zimikshona. Ringkaphāliva kakhanang mazangmana, kakapik mazangmana, mikhanang mazangmana. Iwui khalei katongana shailu da khamina. Chiwui zimikshona iram. Khararnao san saikora, khaleila makhaleila khuishoklaga, ya, achuva shairumra da khalei chi khiwuivang ringphāhaoda, khiwuivang mi akhana sārāmikahai chi khi Varivarana. Chieina Jubilee va matailāk eina thuikahai mirin chi phaningunglaga Varivarali ningshihaira da awui pheichon chi masot khami atam. Kakhaneli, ara 80 years kakashung eina akhama kali vāki do. Akhama kali vāki do. Nana thānda khalei nao, nana nganaoda khalei nao chili na khi hāngra do. Deuteronomy chapter 6 verses 1 to 5 pātākha 6 li khi hāngda lei. Hey, imang kho Varivara sorbung ngaleili thānkhami chi. Chieina, athumli hānglu, nawui naongarāli aja ina hāngkahaibing hāngmaronlu, jihaida lei da avāvabing. Next generation bingli, khanuithotbingli, ya, ili thānkhami chi Varivara kho, ili nganaokhami chi Varivara kho da hāngkhami avāvana sāki kajina. Chiwui history phayina. Achuva back, khanuk yanglaga Varivarali masot khami, mangā yanglaga inaoli irali tamki chithei zimikshona achuva. Ya, avāna khiwuivangna masot chi do chi, yo ana nganaomida chi shapki kajina. Chi shapki, chiwui testimony chi aya ishāyi chungkha thuihaira wo. Ishāwongarā chungkha thuihaira wo. Chi hānglaga thuikahaina va athumva. He, Varivara kharing kho do. Ishāvā hi thida kasāngaira. Iva ishāvā tsak matheimana. Matheimana jiva, i thuitheiya, awui azak maphaningna nganuina da ini pākhaoda. Ishāvā ini hi avāla sā, avāla sālaga kawuili, ishāvāna ili, ishāvāva lairik mapitheida awui ming eina tangdam thāda, kha Varivara theida. Inaomayara, hi singtitlu, hili nawui ringkhavai zangda da hāngshap jidalei ishāvā. Thinna naili chi mishap jidalei. Ili luila mahaimimana, thingkhamla mahaimana, ngarāluila mahaimana, khikhala mahaimana. Ngashi shim tangkhai fulakha, kungwui anā mati phangā kafuwui room kathumwui shim chili ini pamlaga chili thikasangna a. Thālala ana khi haimi, inao, Varivara hili kho singtitlu da hānglaga thihaoda. Hili nganingda khalei pa chi, chi iwui shimli katna wo. Chi Jubilee wui message na. Na chi hāngkida iram sorbungnaobing. Chieina, hili ana hiwui psalmist na, Psalm 150 kakashung hi, katonga book akha semra da kharā maningmana. Psalm pālaga marakrakli Varivarawui mangāli masot khamina pemda, rarrava kupsang kupsangla khanaowa verse, chapter number 150 wui verse 6 mang chiliva ana, yur saikorali azing tākatangli khaksuida khalei saikora, khaksuida khalei saikorana Varivarali masotranu da ana chili, khipāli masotra, kathāda masotra, khipāna masotra, khiwuivang masotra da mathingrik kapihaida lei da hili. Chieina ana chili kahāng, miyur saikorana Varivarali masotranu. Ina khamang ili, mikumona khokharum hiva dang, ina mi akhali khokharum hiva, leishihaida i thāda ali, ngacheehaida, leishihaida, ngateiteida khorumpai. Masot khami hiva, athang ali masot akhal machimana. Ili sāmikahai pa chili, yawuina transfer masāluimana, ngacheimana. Khokharum ina Varivarali khorum, khorumlakha, ina lupāli kaikhava lupāli ngahom thihao, kaikhaliva okathuili mahom thihaodala. Ngacheipai iwui masot khami hiva Varivarali masot khi. Ana ili khi sāmikhala i theida leida. Kala masot khami hiva athang atamli Varivara sā, awui mirin character chieina masotlu jida. Ava hili pālaga, ava kayākha sāshap khala jiakha, okathuiwui haokaphok kasemli Varivarali na kathāda theida. Creation, ava creator okathui kasem mati. Genesis wui account li, Varivara kasema da sanghaida lei. Varivarana ot saikora sem. Chi pāvāluilaga, Thotchanwui history katonga hili akha thāda samphangli yo. Miyur ngatangkhamiya, mi akhalila ngatangmi, kha iram sorbonglila ngatangkhuimi, nganaokhamiya, ngatangkhamiya de ava ruler akha sāda, katongli mayonmida phāwuikhamiya Varivara chi ana. Laga ara future liva, Bible na khi hāng. Future li katongawui kachihān di rāluishitra chi. Ishāvā thi, katonga leikashi chara tālala, samphangluira chang, khiwuivang eina, Jishu Khristawui vang eina. Ishāchon thi, ishi katonga chap ngachāda, ya leishināya, thālala, last li ningli, samphangluira chang. Hope, mi kachivawui, thot kachivawui, yur saikorawui ali shitkasangabingwui vangva, kachihān onthuikahai khipāla Varivara chi ana da. Ithumli thanshok khami Varivarava ana da. Chieina ava, haokaphoklila creator na, ithum katongli nganaokhamiya ava ruler na, aja okathui katonga awui pangshapli khaleina. Kala naodala iwui mirin ali horsanglaga ana samphangluira, ishāvāna. Ina marakhali panga, ishāvāna. I Imphal li assistant pastor sāsai, akathi atamli. Akha sāda kasāngkha petli pi. Chingri eina khonla mashokmana ishāvā hi. Kasāngkha deacon sāla ringkhangala maleina. Chieina awui thangkha, inao, i thuihaora. Chieina, avāna kathāda theida jiakha, ili ticket akha khuirāmihaira. Ina yang chi iwui aming zangda lei. O, ishāvā, iwui ningli ishāvā hi thuihaoki jihai di. To ishāvā thālasa, Varivarana atam leifasa, ini seihā sāfasa, ai sālu, sālu. Inao cho seihā sāmilu da sālaga pānga. Khaleilaga i hapta fafu, khanini mataklaga vāngahān chi. Khaleilaga shang chinava. Inao, ini khararchan sālaga, rānganaimilu, ina seihā sāmihaoki, somihaoki jida chieina. Avāna kathāda thaodo chieina, i zatthuihaora. Kathā theila jiakha, kong kanra da kong mathingrik kahai akhawui iwui aphei yāshong naisanghaira kho. Inao, i thuihaora kho. Iwui ningli, oh, tikta, oh, ishāvā hi thuihaoki jihai di. Ava ngarān kachak changlaga thuikahai thai. Chieina ana, rālu da iwui Bible iva, hi singlaga zat chieina ana, nawui Bible khuirālu da khuirālaga ana, iwui pāngli parlaga hāngda, he, inaomayara, nali khikha mahaimi makho, hili zangserda lei kho, iniva shimluila malei, thingkhamla malei, mangacheelu, hi singtitlu. Kakhaneli ana, ishāvā John 3:16 la mapākathei, Bible verse akhala mapākathei, awui ming eina tangda shoi nampoina kasā chimang sākathei mipā china ili khi hāngla jiakha, ishāvāna, inao, i kazingramli ngaraisāra, rārāsālu. Awui deacon kasā, na church li tamkayā kasā hithāda, nawui naoli chi mahāngrarni khala chang. Ishāvāna hāngda, inao, i ngaraisāra kho, rārāsālu. Chi kakhalatva kharinga Varivara aja sorbong ngalei phāshok khamiya, iram sorbong ngaleili ngatangda aja rāshung khamiya chi ana wo. Ava chi theishingkhuilaga awui ningli, i mashimānmara la katei thangva, i vāra thakta ungra, i chi vāra athei kungmira chi. Chithangva, ana, inaomayara, i ngaraisāra kho, rārāsālu, jida. Awui shitkasang chi, china kachitheiva Varivara hi, thotwui kachiya. Ishāvāla kachihān titlaga thikahaina. Ila iwui mirinli aruila iwui shitkasang. Ina ili pastor sāzatda khalei ngalāngphai maningna. Ina sāda khalei iva Varivarawui mangāli ithang vāshungkhavai zatda khaleili vāshungra, vāsamphangra. Maramva Varivarava athang Psalmist na hāngda, thot kachidawui Varivarana. Miyur saikorana khorumkhangayi Varivarana. Zimikshokwui eina vākatun eina tangda jiakha okathuili planet hili leida khalei katonganala masotkhangayi Varivarana chi ana mathingrik eina chiwui vang eina chi kapihaida lei. Ara, hili ara, maram kakhaneva khiwui vang eina jiakha ara ishiwui topic chi. Ana hakmahālāk kahai ot sāmikahaiwui vang. Nali khi sāmihaira do? Okathuili nawui vang hakmahālāk kahai khipāna sāmihaira do? Khipāna? Ana ili chi scheme mi, ana chili ngachonmi, tarākha leilapai. Okathuili Varivarana mikahai thangkhameiwui pangshap eina, mina machuk machuk kharar tekkhamatei hakkhamā sākashap tarākha lei. Tarākha lei. Nana shichinda khalei modern technology wui advance sāda khalei chi na machukla. Nawui mobile naoli okathui singshapda khalei. Nawui thampināk eina okathui katonga America li arui hili yangshapda khalei. Katongawui technology mikumowui wisdom hi kapai maningmade. Kazingramli paizatlaga, mikumowui khamasaili phone sālaga nali phaongasakda khalei. Samudrali zangda khalei thangkhamei katonga chi athang Genesis chapter 1 verse 28 li, he mikumona okathui munglu kajiwui, ana authorize sākahai, authenticated authority akha ithumli mikahai chi chili zangchinu. Kha Varivarana kasemna. Hi Varivarana semkakhui, khararwui eina semkakhui, material tongna semkhuida, mikumowui wisdom katonga hi exercise sāi. Mikumona okathuili khamunga kapingpinga okathui hi singkhavai hotnai, Alexander the Great okathui hotnai, ana okathui i singkhavai sāida phākhavai sāi. Thihaira dala. Okathui kathemthema space li khavāva chila chizanhaira dala. Mikumoli masākharā akhava awui manglā, mirinva a master maningmana. Nawui mirinva nana masingmana. Nali kashung kachowki milapai, nawui thangkhamei milapai, kha nawui mirinva nali machishinhai chi. Chi Varivarawuina. Mikumowui morei, morei. Katonga okathuiwui history katamabingna tonga yangla, Varivarana masā mikumoli mikahai matakhak kahai sālaga, khi masārakhala jiakha, mi akhawui moreiva khipānakha masāmirarmana. Varivaramangna pheomishap chi. Varivaramangna morei china munghailaga kathi kaho, Psalm 49 verse 10 li khi hāng, kashāngala, kachāmala, kathemala, katonga thira jide, katonga thira, thākha mi katonga hi kathi chiwui atungli khipākha makāmungrar chi. Prime Minister lapai, ara okathuili super power claim sāda khalei America wui Prime Minister, President lapai a kathiliva ala thihao. Chak pangshap khalei de, khipāna mayuirarmana. Jishu Khristana okathuili rālaga chi sāshimichap chi. Sāshimichap chi. Chakka khipānakha ali mangkaishi kharar kathi chili yuikashap chi Varivarawui, awui hakkhamahā ot chi scheme maningmana, shim maningna, lupā maningna, nawui manglā ngatangkakhui. Nawui morei pheokhami, sorbung ngalei, Tangkhul ngalei tamang ting eina, i hi kali vānikhala matheima, pongla matheima, i hi khipākhala kachila mamachukkhuila leikasā ishāvā ngarābing, ishāwo ngarābingli Varivarana rāngatangkakhui Vare paokaphā chi, china mi akhali ngacheng sakshap chi. Ameo kameowui, chipeewui rao sāda leikasāwui eina khalāmi kashap chi Varivaramanga. Awui hakkhamahā, okathui ana semma, okathui ana munga, okathui ana apamkhong khuishok kazang sai, kathem kashāng ana chasai, saikorawui ngachaili mikumoli ana ngatangkhui, thākha chili hakkhamei leila. Na Khristali mangatangsi hili rā, hili iram sorbung hithāda leisārala, church hi, arawui cross hi khipāwui, khipāna semkhuido. Varivarawui kachikat manga eina. Iwui morei pheokhamiya chili ringphākhamei maleimana. Kajiya chiva kathiwui eina ringkashokda. Katang makhavai eina kharingda. Chi Varivarana ithumli chi sāmihaida khaleina. Chiwui vang eina ana Jishu Khristali khuisang kahaiya, hili khuisang kahaiya mipā chiva, khi sāla awui mirin ngacheimihao. Morei pheomihaida. Remember, i kathāwui mirin chi, nala hili kānganingpaira da. Ina iwui mirin phaningunga, nganuilakha, thuipoplakha, ya, chitharan sārila masā, mi thāda masārarma, thangkhameila maleima, mangāli manganing khalengla leikasāli, Varivarawui mangāli seihā sāda ina mamalailākmana i, chitharan aruihon thāda camp kasāla maning, yaron ngalāwui meeting kha tuida khaleila maning, i crusade akha khavāli, ara chitheli youth chairman no, ayar mashokli pam. Akhama kakhane athangwui ngayā chiliva, ili manglāna sāzami kahai chi. I mangā kashok kakhayakla maleimana, khangachila maleimana, iwui sāri makhamathānala ili mahapkhanoluimana, Varivarawui mangāli ina nali horsanghaira da pheikar shokhai chi, hi rāshungda khaleina. Varivarawui pangshap. Nawui naoli mobile lupā 15,000 paida lomilakha, Bible lupā 7,000 khami malomila, Jubilee mayon sākha na, nawui shimkhurwui vang mazangsāpaishina. Tangkhulna hili kapam katonga mobile singzatda leira. Laga shama, shimlungkha, deacon eina tangda mobile, Bible mangvāla leisā ji. Khipāna thanrā do, 80 years hi khipāwui do. Khipāshi committee na thanrā do. Hi. Tangkhul, wuk khanangnei. Wuk khanangnei. Aya zingkum khani kathum Covid li Modi government na online class khuira, class 3, 4, mobile lomiserlu da online khalova ngalāngda nao phangā mobile phangā, nao tharuk mobile tharuk. Pettigrew na haimi kahaiya Bible va aja rāshungda nao paida malomirar ma. Khayuiya philan khangkaira, inaova yup yup shimānhaira. Jubilee va mayon mamānra, naongarāva chiphum mamānra, khiwuivang eina. Khayuiya wuklung chi masangthumo. Iram Sorbungnaobing thuklāk eina machuk. Tangkhulnaobing thuklāk eina machuklu. Hi khayuiyawui pangshapna. Ana matakhak kahai hakkhamahā ot sākhami chiva, iwui mirin ngatangkhamiya pangshap chi hina wo. Iram Sorbung saikora aja ithum Varivarali ngareiungda. Khi sāra, aja khangkā kahaiya philan hi eina ngasoda, shun kahaiya ngalung eina ngasoda, iram saikora mi akha, Bible akha, mi akha, Bible akha. Nawui nao chi kali pamla matheimana, kha Varivarawui mi ngasāda, ishi shimkhurva Varivarawui kho da declare sāra. Ayāwui, mi kuirang khangarokwui culture chi ngacheimihao, miwui mirin chi transform sāmilaga history thotchan chi ngacheikhami dalo. Thotchan chi mi mangacheilaga mangacheipaimana wo. Thākha thotchan ngacheikhami chi khina, pheokhami, leikashi, khamashung eina ngacheikhami te chi hiwui paokaphāna wo. Aja, Jubilee khangkakā eina, iram ngalei, leikashi urok thāda kashi okranu. Iram ngalei, khamashung china mungranu. Iram ngalei, Varivarawui pangshap tui hina shimkhur kachida ya, iwui shimkhurva Varivarawui de, da hamkasang zimiksho sāsa. Chi maningkha, ya, chithāsai chi, remember na ta matui chimo, arai chimo, kachi nana thotchan chi pālaga tanghaipaishina. Aja ithumwui ngalei, Ukhrul katang, kateonao, Tangkhulwui town kateonao population nao hili, machuk yangla, ngayā pung shini tākha mayaothui kapaiyawui apam. Ot akha shim akhavā maleila, khamong mashunglala shaokhaila khali apam. Amingliva Vareshiwui apamna, chi Vareshi haophok khavai apamna. Jerusalem kathāna da claim sālaga, mirin ringda khalei chi khiwuivang khala chang, khi zanghao khala. Avāvana 1980s li, till ithumwui 90s eina tangda, ara pung 8 li kathi kanta shaokha, os, aram khararnao zingkum 50 kālei te ada leira jida. Aruiva, kathāda zatda lei. Avāvana nao chizan ta mamān chizan mānlaga amang taida lei. Phaninglu ithum, ajawui hili, decoration sākahaiwui ringkaphāli matangla iramwui reality chi kali ringda lei machuklu. Ithumwui celebration chi, hall hi maninglu, hipa hi celebration lu. Ringkaphā eina masotlu chi chiva, aja ina lupā kavā chikatpa chi Varivarana chi ningchāng maninglu. Kha iwui wuklung hi kachangkhat celebrate sāda leila kachiwui matter pa chi ithum ngahānkinu. Chi akha maphungkinu. Zingkum 30wui, 40wui rameiva mashing mit mit mataisangda khalei. Khanuithot mit mit shimānda khalei. Ina Union Baptist Church li pamlaga, chizanda khalei hi, 20 ishi UBC mangna condolence khuida lei, 25 to 45, 25 to 30 kum akhali. Laga chungkhamei khanuithot mang, 30 years, 20 years below mang. Oh, Vareshiwui ngalei. Ara zingto china polaga, Hungpung shangna church makuda tharuk. Laga Jubilee, ajawui achondang October eina Jubilee celebration sākazat. Lakh lakh tinglaga celebrate sā. Khanangnei. Ina apam akhali Jubilee speaker sāda khavāna. Departure thonghon ina pida khaleipa naomayara chi thihaowa. Ina shimchun kasā naomayara chi, ari kashaina departure thonghon ngathor thihaowa. Khi ringphāra. Philan chi kali shunki chido. Iwui paokaphā chi khipāna pāki chido. Iwui ngalei hi kali vāki kaji do? Iwui Sorbung church hi kali vāki kaji do? Achuva, iwui khangatei history phaiki maningna. Iwui ngalei patta miki kaji maningna. Achuva khangatei ramwui projection miki kaji atam maningna. Achuva khi sāra? Ithumli hakkhamahā ot sākhami kaya Varivarā chi, Deuteronomy li kahāng thāda, he inaomayara, hi singtitlu da pāchitheiki kaji zimiksho kho achuva. Ya, iwui ngalei hili yangkashi, yuikashi, makaphāwui katonga shimkhurli chartang sakda khalei, chākashi katonga shimān haoranu da seihā sālaga khangkā haida. Chi wuklung eina celebrate sālaga hanungsi chiva, zingkumliva, achikumliva, rarkasangwui misak theira. Oh, ara chiva Sorbungnaona chi. Khi mathāmada athumva kaji chi, nawui eina pāranu yo. Tangkhul ngalei, khanangnai. Khanangnai. Celebration aya ishāvā ngarāna, kharar lungli khamsui singlaga, chara tā mamānlaga, athā yaosang mamān kahai, chasāmiwui eina nava shita shunglaga, kangpatwui eina leisan zangshunglaga, pao yaosang kahai athā katonga chi kharlaga ara, athumva chara tāda iwui eina haophok khavai sāsa. Leikashi iramnao saikora, iram Sorbungnaobing, ina hili kum hangmati, hi kanung kanmada, seihāla iwui leikashi ngasotnao kachungkha thuimamān haira. Khararnao kachungkha thuitheiya hili na. Hili ungpi, hili shokpi, iwui kankhavai ram, iwui shimchun sāda, yaokhomali chara tāda seihā sākharum ngalei iwui ram tāda khuiya. Iram Sorbung aja zimikshova hili kāda khaleibing ranu, makakā ranu, katāli pamlu, saikorali hānglu, Sorbung Varivarāli yangkakā zimikshona. Leikashiwui athā yaosang zimikshona. Ithumli ngatangkhami Avāva pheokhami leikashina pemkahai pāda. Awui leikashi chi pao phāda nali ara chi shinkahaina. Aya ishāvā, ina 1970s wui atamli revival akhashi wave rāda Tangkhul ngaleili ithum thuinangda. Iva thuinangda. Chili manglāna ngaphongda kachi atam ringkaphā chi, katonga shim hiri khanaoli, tampakli iram makateonao eina wai ngaleina teilaga, ngayā chi thaomeinao akha sālaga chili laa sālaga, khangalong chi ngachina haida kayāngli sholaga, yangkashibing pāng ngavamkhuiya rola so, sāchipala seihā sākhangarum chi, chiwui Vareshi chi kali vāokhala chang. Kali vāokhala chang. Reverend ithum, ithumwui paokaphā hi Bible ngachei haola chi mangachei. Aya class 2 katam ishāvā ngarā, class 2 mang Bible singlaga, tākashi, shangkashi, awungabingna thānlaga, ameoli khorumsam mit mit, Varivarāli surrender kasāwui paokaphā chi aja ithumna singlaga khisāda mangacheirarthukhala chang. Bible na maningna, ina ide. Kathānabing ithum machuksa. Chieina, aja ngayāva, ithum, Psalmist na hānga. Okathui zing, ara zingsho, zimikshona vākatang eina tangda, mi saikora, khalei lei, tingtheila, sif, akhon kashok katonga eina masotmilu chi, aja masot ngayi. Verse 4, 5 li, achā Hebrew na shichin kasāwui instrument katonga chi pannhaida leida, masot ngayi. Akhon kashok korta eina tangdala, masotmilu. Masotmilu. Chandel li meeting akha, arui Churachandpur Chandel ngachaili meeting akha vākasā chili, tonga laa sālaga, laava mashoklāk iva khanukli mi akha tāda pāng kaphelaga, pam chieina yang chiva, ava khak mashokmalu mo. Chara mit mit tālaga pāng phesā chi. Iva kathākhala jiakha ava khak tui mamatuithei chi. Kha amikliva chara mit mit tālaga hithāda kaphesā chi. Na wuklungli khalei chi, vaopaila vaolu, kaphepaila kaphelu chi, masotmilu kachi hi Psalmist na. Katonga ava sāshapana. Khiwuivang khala jiakha khani, awui hak, awui Varivarā kathā okathuili maleimana, maleimana. Awui matakhak kahaiya sāmikahai chi, ana sāmikahai nawui kathi, tandi, kathiwui tandili leikasā morei pheokashi chi amanga. Thākha chili pheokhami Tangkhul ithum hi, teonao fula ithum hi. Zimiksho hina. Iram ngalei, avā ngarābing, iram hiwui ngalei lamduk matinali milala na Varivarā mazangakha nawui nao chi khumra de. Mamalailu khumra. Ishāvāna, inao, ashi chi thot kathum haira ko, miwui shimli ngapai ngapaida aruila mathorang ko chi ishāvāna hāngda. Hi pa hi, hili zanga. Hi ringkhavaina, his 80 years, his celebration hiwui vang einana. Aja ngayāva ithum saikora rāzangda khalei ithum tongala. I hili meeting kharāva, rāngashan yangda kharā maningmakho, Varivarali masotkada kharāna. Laala sāsa, pāngla kaphesa, kha iwui wuklung chi misangsa iwui wuklung eina. Chieina ara ina ithum saikora iram Sorbungli appeal sākhangaiva, mi kachiva Bible hi achuwui eina thuilaga, maleisāla akhamawui eina thuilaga, nawui nao peida iwui shimliva tangkhamangna mamungli aranu. Sorbung ngalei hi tangkhamangwui ngalei maningkho, Khristawui khoda claim sāsa. Kakhaneli, iwui ringkasā cham, iwui leikasā chakashi leila katongla theilaga Varivara, i kala iwui shimkhur nawui sāuga da kachikat sāsa. Aya 80 years wui ningkashi mihailaga ara, chiwui continuation va chiva nawui wuklung kachikat chieina vāki kajina. Chieina aja ngayāva seihā sāsa. Khamang kasā leila nothaolu, nali chi mangkhavai ngaleili lingkasā maning. Kakapik leila nothaolu, hiwui kapikkhavai ngalei maningmana. Hiva leikashi khamashungna mungki kaji ngalei, Varivarana phāshokmi kahaida. Chieina aja ngayāva Varivarali ithum katonga hamsanglaga Varivara, iwui shimkhur chara katālila mitmira, Varivarawui tuingashitna. Kaja ava apuk kapuka, khamunga mi kachiva kachi hānana. Ithum tonga seihā sārumngai. Nganingkāsersa Varivarawui mangāli ithum tonga nganingkālaga, akhon chokda seihā sāsa. Mi kachivana Varivarali ningshi, iram Sorbungnaobing saikora Varivarali ningshisa. Kala langmeida, ithum Varivarali hamsanglaga avāvana naongarāwui vang seihā sālu. Khanuithotbing, iwui ngalei Khristawui da claim sālaga Varivarali misangkhavai sāsa. Katonga akhon chokda seihā sāsa. Tharkhamatheng sāshap pangshap Ishāvā, kayākha ningshikhala nali Varivara masotmingai. Ningshiya nana, ishāwo ngarāli nana thanrāmi kahai, ishāyi ngarāli nana thanrāmi kahaiwui shitkasang manga eina aja ithum nawui mangāli ringkaphāwui masot laa sālaga, ringkaphā ningkashi mida khalei zimikshona. Kha Varivara, mirin kayākhana nawui mangāli mashungda lingli khala chang, mirin kayākhana nali hamsangli khala chang chi ithum machuklaga Varivara, aja ngayāva wuklung serkhailaga sāmathāmilu Jishu. Iram Sorbung ngalei nana phungphāmi kahai ngalei, ishāvā ngarāli hi nathum ringvailu, nathum ringlu, ili masotlu, ili otram ngathāvailu da khamina. Ithumwui maringkathei leisākha pheomilu. Ithumwui masākathei leila pheomilu. Yaokahoma eina thuilaga praja tāshungda, kashura yaonao tāshungda, awunga eina polaga praja tāshungda Varivara ngalei hi akashiva sāmathāmida aja ngayāva khangkā kahaiya philan thāda wuklungli Jishu zanglaga Avā, iwui mirin nawui kho, iwui shimkhur nawui kho, ina ringkasā maringmaluimara, yonsāla mashungkhuihaorana, makhaola tharkhaora. Varivara ngayāva nawui manglāna ngachonmilu da seihā kasāna. Tharkhamatheng sāshap pangshap Ishāvā, ringphākhanā kahaiwui charana. Kha Varivara, wukhananga thuirāda khalei generation, khanuithotbing ithum Varivarawui tui chi mahāngtheithumana. Nawui tui ithum machishinngaithumana, Ishāvā ngarā. Na thā, khami thāda machitheithu kho ithumli kapheomi. Aja zimikshova hili rāda khalei ithum saikora, iram Sorbung mang maningla rāda khalei kachivala, ina ringda khalei khipāwui khala chang, ina ringda khalei khipāna thanrāmi khala chang da nali yangkālaga masot khami zimiksho kala zingkum masāngsangmilu. Chiwui khavā chiva ngalei hi nana sokhami ngalei, ngalei hi nana leikashi ngalei, ngalei hi nawui mangāli otram khangatha ngalei ngasāranu, Jishu. Iwui Varivara leiya da shākhi sākashap mi avāva sāngasakmilu da seihā kasāna. Ishāvā, nawui lukhamashan leikashi tāshungmilu. Kathara, kathara, kharinga Varivara manglā kathara china ithum wuklung kachivali matuimilaga, hili kapam mang maningla shimli leilala iram Sorbungwui miphu kachivali arui ngayāva manglāna matuimilu. Chakkashi chi chuihaoranu, khamathā chi kharshokhaoranu da seihā kasāna. Ishāvā. Kazingramli khalei avā, shāwo, shāyi ngarābing, shāvā ngarābingna shitkasangwui meira shārkhuilaga, kapi kapam, mapi mapamla, Varivara, kachot kachāng khānglaga, thānrākahai manga eina aja ithum Prohona mangāli masot khami samkaphangna. Shāvā, ithumna athumwui thāda maringrarthumana. Athumwui leikashi khokkha kasā chi shimānhaowa. Athumwui Varivarali masot khangaiwui ning wuklung chi thenghaowa Varivara, aja zimiksho. Iram sorbungnao saikorali, church hili pamda khalei mang maningla, mipho kachivali manglāna Varivara, makānkhami zimiksholi, yaoshi teikahai thāda Varivara, yaokhavā thāda yaovāmilakha, sāmathāmilu Varivara. Zakkashi chi thuihaoranu, khamathā chi kharshok haoranu Varivara. Varivara leikashi chi akashi uro thāda shokngasakmida, iram ngalei hi Khristawuina kaji chi mi kachivana shākhi sākashapa ngasāngasakmilu da seihā kasāna. Mi kachiva wuklungli, Varivara, na hi hakkhamahā Varena, na hi masot khangayi Varena, iwui mirin kathi eina ngatangkhami namanga kaji chi tipsanglaga, Jubilee hi kakup eina mirin program kupkahai maningla mirinli pheikar khuilaga hankhunga ngasākhavai ithumli arui ngayā kasomilu. Proho Jishu Khristawui ming singda, ithum mirinla, ngaleila, nawui pāngli kachikatna. Awungana thānda praja tāshungda, yaokahomana thānda yaonao tāshungda, mipho kachiva wuklungli Varivarawui manglāna arui ngayā sāzamida, iram khangacheiya zimiksho ngasāngasakmilu da, ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda sokhami kapona. Amen. Ithumwui speaker, Ojā Reverend Remember Rimaili kachungkha ningkashi phongshokda lei. Ithumli arui ngayā Varivarawui kharinga tui eina manglā zanglāk eina ithum saikorali sākhi sākhami eina ngasoda, Varivarawui mangāli ithum seihāla sāngarumlāk haira. Yaosang kahaiya Varivarawui kharinga tui leimamangli yaosang kahai athāmang sāhaisa. Kha wuklungli yaosangda, kharshokda, Varivarawui wungram mayākasang tui ngasāngasaksa kaji hi rāzanghai ithum saikorali hāngmalanluishitda lei. Ojāli ningshi kachangkhatda Varivarana shichinmiranu. Arui ithum hi ningkashi tui, ningkashi tui hi Mister Jason Jajo, Chairman 80th anniversary, ali atam hi mida lei, ana mangā sungrālaga atam khuimiranu. Ningkashi tuila hāngra, kha china kateokha naonaosa. Ishiwui presentation, ishiwui pānglan hi kupsangngai phaga jao. Chieina arui hili athangwui china society li khamina. Arui Women Society kala arui CYS chibing chi chang. Chieina arui Women Chairperson. Women Chairperson na apam shong kharā milu cho. CYS chairperson, women secretary, women wui secretary. Chieina CYS chairperson. CYS chairperson, chieina CYS secretary. CYS secretary. Makā jira. Nala. Chiwuili, ishiwui donors wui. Atangva tangkhai sāhaira, arui taida khalei kateomeikha hi kupsanghaoga. Donors wui eina athangwui continuation. Chiwui Elvis Sazo. Elvis Sazo. Fancy, M Fancy, Fancy Mangkung. Chiwui thili Ramsem Chazo. Ramsem Chazo. SR Maya. SR Maya. Makanmi Hungyo. Makanmi Hungyo. M Thengson. M Thengson. Chiwui thili Gracie Chazo. Soyao, M Soyao. Chiwui thili Mrs Kimsiamting, Kimsiamting Machi. Kimsiamting kahāng ha. Wa, M Ningthar. M Ningthar. M Mayonmi. Khanaowa sāda, ishiwui media coverage sāmida khaleiya, The Tangkhul Express wui, awui team bing chi, hishong kharāmilu. Khangatei, khangatei. Iram yolabingli, kala ram hiwui yaron ngalābingli, ara Ukhrulwui eina tālaga laa tamchitheida khalei iramnao. Church member li hāngsa jiakha Chingtoche Baptist Church, Chingtoche kajina chang, Chingtoche Baptist Church wui member na. Ana tuntun sansan ngayā yaron ngalābingli pung 10 tharāda akha, khikha ishi yola rākazangabingli thānlaga, mathānda thupaina, ana lumlaolāk eina ana thānlaga laa tamkhami vang, ali pānglan kateokha sākhangaina. Apam mi shong kharā milu. Donors wui chi khani kathum mang manei vātda khalei chi. Ara kupsang khavai sāhaosa. Shimrei, Shimrei. Shimrei kajila, Shimrei. Shimrei, Shimrei kajina awui hi. Mister Hickson. Hickson, chiwui thili Yaoringam. Hickson marā jila. Marākha Yaoringam. Hickson, Hickson rākha shong rāmilu cho. Khai, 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 khai. Te, te, te. Ishiwui hi khanaowa, khanaowa, khanaowa da thāda vāvālaga ngathor eina tangda khanaowa da hāngki kaji thāda theida lei. Ishiwui flag khangda miki kaji ayarliva kha shikhaokida chiwui session pa chili masāla hili sāhaosa jikahaina. MC Machung, MC Machung, flag khangda mi, MC Machung. Hi shong kharā milu. Cho, ara masāngluimara ko. Hunna khamra. Ningkashi tui jiakha machuklala hāngkhangai hiya akhamala thāda hāngvāki kaji kachungkha leida lei. Cover masāmi khararla kachungkha leisāra. Chivangla pheomilu. Matailāk eina, khare sāda local hiwui pastor ali ngasolaga deacon board, planning committee wui khavāt saikora, ithum akha eina akha katom ngaroklaga suggestion mikhangarokwui pangshap chiwui mangā eina aja ithum hithāda Jubilee hi khamayon samkaphangna. Ningshishihaiya. Matailāk eina society bingli rida mikhangaina. Women Society, Tuntun Sansan, khavāt katonga yangsangmida athumna, athum yangmang maningla, sinā lupā einala ngachonmida, ithum hithāda Jubilee hi kashunglāk eina mayon kakhui samkaphang hiwui vang ningshishihaiya. CYS lila chithākhamana. Athumna hiyākha kuimareida yaron ngalāna thānlaga, athumwui sākharan katonga ichichāna khangkhuilaga hotnākhami chiwui vang, Planning Committee wui khavāt kachungkhali athumna chipuimilaga hikathā meeting hi success sākhangasak vang ningshiya. Mayar Ngalā Long, athang kahāng thāda, Mayar Ngalā Long CYS, yaron kachikathā member hi khanini kazangla leiya. O, society na ngachei sālala, athumnala decoration hiwui kashok kazang saikora yangsangmida, ithumwui Planning Committee na angaran angayei sāzatda ot mangāli mazangsai chilila, athumna chipuikhami vang ningshina ko. Donors, Jubilee Committee akha sāda kapangsang kahai ithum hi khikha ithumwui pangshap eina Jubilee mayonshapki kaji maleimana. Ithumna khavāt katonga ngakao khavā atam tharan, mathān thuthup eina ichichāwui kashap khuishokmida chikatkhami chiwui vang ningshiya. Hili delegate rāzang kahaiya, ithumwui Jubilee li churches wui pastor saikora, aya ina hi hānghun kahai kateokha lei jina. Ayala kateokha hāngkhangaina, kha iwui thāda khanaowali matuinao rāda tākahaina. Nathum saikorana program hili rāchipuimida, ithumwui program hi success sākahai hi theilaga ningshiya. Kachungkha zangva zatngarok kahaina. Hili leida khalei churches va akha khani mangmana, arui hi machungluimana da khuiya. Kachungkha zang zathaokida, iramva i zangda, ina thānlaga, nathumla theida leira, pastor kaikha, hall li samphanglala, mangahānla, amik thurshi eina yangkakā chi, chi ithumwui, sorbungwui khangahānna da khuimilu. Thurshi eina yangkakā hi, hi wishes na da khuimilu. Hi iramwui zatkhanāna, ila chithāya. Hi khiwui vang eina ili amik haklāk eina thurshi eina yangkā machilāklu. Ili khangahānna da khuimilu kaji hi hāngngaiya. Khavāt kachungkha leiya, Planning Committee shong eina. Ithumna ngarān kashap, o ithumna ngarān khangai chieina tangda ngarānsa da phaningsālala, makashung kharar kachungkha leiya. Chiwui vang yarui saikorana pheomilu. Planning Committee wui hili katommida khaleiya individual avavali i mahāngvāluika. Kha nathum saikorana saruk khuimilaga, ichichāwui ot mangāli, i hāngsa jiakha planning chairman akha sāda, hili thangkha mangmana ina ot kasā rākazang. Ayarli tuntun sansan eina, ot mangā chiwui vang, zatung zatvā, ishi planning committee mi teohaokida, kaikhana sāvā kaphā, kaikhana ngayarda ot kazat. Kachikathānava ithum saiko, ithum ramnao akhawui leikashi chi, achāhon, 1985 ithumna katheili, 86 atamli, iramwui ringkaphā, aja kali vāhao. Iramwui ringkaphā chi, aja maleilui. Atam chitharan, shimkhur kachida zanglaga, ngahānkhangarok. Nashi khi hāngnangli, nashi khi kathāda leiri kaji atamna. Aruiva chi maningthura. Shimkhur akha eina shimkhur akha. Hi ithumwui kharing kharakvawui einala kharāna. Khiwui vang khala jiakha ithumwui atamwui reikasangluilala, kala ithumwui kharing kharakli khong distance khalei khongnai jiakha khareliva ithum area hi kateonaomang eina khalei atam sāhaokida, chili kashok kazang katonga kathei. Aruihonva ram hi akhali pammei chilala shim hi tāngarok haokida, chiwui ringkaphā chi kha khavāt thāda thei, kha chi mathāluila, iram kharewui thāda ithum hanungluiphasei kaji hi, i khanaowa sāda hāngkhangaina, ningshihaira. Ningkashi laali 497 chi choir bingna ngaranmisālu. Kala ningkashi seihā hi Worthingla Sarang ana sāmira. Program hi makupchaoranglaga, ishi program officers, ishi mati shongwui einala, ram hiwui church wui pastor na thānda khararnaobing, kala ajawui Jubilee wui committee bing nathum saikoralila, ishi matiwui mathun eina ningshikho kaji hi hānghaiya. Ithumlila hikathā hakmahālāk kahaiya nitrei hili phungvu phungvā sāmikhavai, kala privilege samphang khangasak hi ishi kathum vang sokhami ngasālāka kaji hi nathum saikoralila hāngmalanluishitdalei. Aja 80 years anniversary kakashung Jubilee nitrei hili haophok thangwui eina thuilaga arui ngayā rāshungda saruk huimi kahai saikora ithum Varivarali otram khangathana kaji hi khuisei. Mamalailāk haiasei. Hānkahāngbing ranu, yaron ngalā tuntun sansan ngayā pung akha vāshungda ot sāda khalei saikora ithum Varivara vang otram khangathana da khuisei. Kala ithumna sākahai chotkahai saikora aja Jubilee, aja ngayā kupkasang hina kakup mangasāhaisei athang ithumwui speaker na kahāng chithāda. Atam kachida, thang kachidawui mirinli Jubilee na kaji phaninglaga, aja Jubilee atam hithāda ithum khokkha ningkasālaga, leishingaroklāk eina, pheomi chimingarokla ngahānroklaga okthui khangarum hithāda, mangāli leida khaleiya mirin, thang kachidawui mirinli Jubilee wui, hikathāwui mirin thāda ithum okthuivā ngarumkhavai sāluishitsei kaji hi hāngngailuishitdaleiya. Jubilee khamayon hili rāzangmida khaleiya delegates bing, yorlabing, kala apam ngatei aramli Jubilee vākazang iwui vang, iwui manglārinli kachungkha ringkaphā samphanglāka kaji hi unghāngmilāklu. Ithumva kumhai sākha, celebration sākha, maringphākhala jiakha decoration, kasak kazā chi ringphākha ringphāya da hāngrok kho. Kachipa china mangasāhaisei ajava. Aja ithumwui ngachaili speaker khani Reverend Doctor Mathotmi eina Reverend Remember Rimai na Varivarawui khangaringa tui chili pheisin sālaga sākhi sāmi kahai chi, chi khuiphunglaga kachāwui ramli unghāngmilāklu. Ringphā kachangkhat e, Sorbung ramli Jubilee vākazang ringphālāk, ringphā kachangkhat e kaji hi unghāngmilāklu kaji hi yarui saikorali khanaowa arui pung atam hitharan hili hāngmalandalei. Arui ithum saikorana KKL number 497, 497 hi katongana khayākashi eina nganingkālaga Varivarali masotmi ngarumsei. Kala ningkashi seihā hi Worthingla Sarang ana rāsāmira. Kala chipkup ngashida ithum ayarli shoklaga, ithumna khangkā kahaiya philanti Khristawui mingli latluishitda khangtāluishit khavai sāsei. Yarui saikora khayākashi eina nganingkālaga 497 hi Varivarali masotmi ngarumsei. hakkhamahā, ithum saikorana masot mikhangayi Varivarā, aja zingkum Baptist Church li nganaorākhami chiwui vang, ithumwui ningkashi masot nali midalei. Nana khuimilu. Nana Sarpung Baptist Church li ithumwui khavāt saikorali somida, lumlāk eina ithumwui makakashung, ithumwui nali makathei, matheivākharar kachungkha leilala, ringphālāk eina nganaorāmida, ithumwui morei chi pheinai sāmilaga, hikathā Jubilee, nitrei mayonkhavai atam khami vang, rāzangkahai ithum saikorana, kachangkhat ithumwui wuklung eina ningshilāka kala nali masot midalei, nana khuimilu. Hikathā nitrei khamayon hi eina, ithumwui morei saikora, Varivarā thuikahai atamli, mili maleishi kathei, mapheomi kathei, yuikashi yangkashina pemkahaiya wuklung katongala, nana sāmathāmida, ringvākida khaleiya akhama kaho chi, ithumna Varivarā khokkha yangkasālaga, nawui wungramli part khuitheilāk eina khuida, nawui wungram semkakāwui lungli, Varivarā miphu avava nali otram khangatha, mi avava ngasākhavai ithumli somirollilu. Varivarā nali ningshiya, celebrate hi nana khuirākhamina. Ithumwui mirin, ithumwui atam, saikorali, saikora nali khamina. Ningkashi eina, ithumwui masot khami khuimida ithumli chihomilu. Saikora Jishu mingli kapona. Amen. Ithum katongana ayarli shoklaga khangkākahai philan chi khangtāluishitkhavai sāsa. Sanghai kasāna kha awui phasāli teomeikha maringkaphā leihaokida, awui naomayara, Mayarngam Machi, ana mangā shongrālaga khangkākahaiya philan hi khangtāmikhavai atam khuimiranu. Ningshihaira. Achāva, ishāvāna stage hi khuiki jina. Kha awuili asāli maringphā leihaoda, ina rāningkahaina, yaruina phaptāngwui kha masālu. Ishāwo, ishāyina, Tangmangting eina okthui sāwui eina, aja ithumli hithā kahor atam khuirāmida, ithumli hithā kazip khangarum atam, seihā sākhangarum atam khuirākhami hi athumwui mangā eina. Chieina ina atam sāngda lam khuiluike, atamla rāzanghaira. Chieina, ashiwui chairman, secretary na rālaga, i envelope na rākhuimilu. Ashiwui jihaida ina. Ithumna khangkākahai philan hi, awava naomayara Manglā Kathara mingshida ina khangtākhavai sāga. Shima. Kharam sārangkha, flag hi ishiwui pastor li sinlapai sāki. Chiva Vareli sāyangsa. Ithumwui mirin singkhamiya, ithum saikorali kasāva leikhamdai Vare, nali ningshi. Hikathā zimiksho atam pung nana ithumli khuirāngasakmida, ithumli ayāwui eina haophokta arui rāshungda, mi kapā khuitunglila mikli chāra katā sifu kakhanang mirin chili mokchingasakmana. Chiwui vang ningshi Vare. Ithumna taida khalei mirinlila Vare nana ngasomishitlu, nana ngayummishitlu. Ithumna aja 80 kakashunga nitrei ithumna mayonrumkahai chi Vare, atam kachida ithumwui leishi khamanola nana khuirāmiluishitlu. Rāzangkahai Vare khongnai ramnao, yola athum saikoralila Vare nana somilu. Hiwui eina zatthui sālala Vare, atam kachida Showuba avaram athumna phaningungda, atam kachida ithum leikashi lungli laothi shapkahaila Vare nana somilu da chiwui vang sāsai. Ningshishaira Vare, ithumwui arui service kuphaoda ithum hiwui eina mathānmishitki Vare. Atam kachida nana ithumli na Manglā Kathara china ngayummida rizat naozatmilu. Hikathā atam pung masamphangrangai tangda Vare, khipā khuitunglila nana mikli chāra katā sifu kakhanang mirin chili mokchingasakmilu da, ithumwui eina krush tungli thikhamiya Proho Jishu Khrista ming singda sākasāna. Naming singchina atam kachi khuitei khamateng sāchinglu Jishu mingli. Amen.